veisau. Ina mawi se na imatau, tamata se temuri, qai kalakalau, tu na sala ka vakararai. O Kesoko, muru na taravia, muru na maroroitia, muru na taqomia, muru na vakalougatatania, me ra saravi kina na mawe ni Kalou ina dela ni vanua. Nikua me uru na yaqu cavacava. Matanitu e tolu, maroroi toka mai na lala. Ina siga nikua, mutu vosoti au na vosoti. Taki vei au na veika sa mai qaravi saka tu na noqu loma ni tiko vakaturaga. Ena kamunaga levu dou sa mai laveta. Na ra dau lotu kina na lesilesi matanitu. Au sureta tu mai me gade tale tu ga mai na nodatou vuniwai ni tabana ni veisele i Viti, vuniwai Ratu Ilaitia Delasau mai Nabobuca. Tou kila tiko ni ratou na wekadatou mai Nabobuca ratou sema vakadra tu vei kedatou ena yasana i Nadrau, e ratou na vosa. Vinaka kina ni rawa ni keitou gole tu mai na siga edaidai. Au na yavusa na Korowai mai Moala, au vasu i Davutuki e Bemana. Au na veidelana ga qori. Ratou tiko kina ratou na noqu koko, ratou noqu veikila. Vavinaka kina vakalevu. Na sema ya ko sema tu kina vata kei iratou na noqu koko i Korolevu, ratou tu qo i Vunibau. Dou gade mai vakalevu vei iratou. Vavinaka kina vakalevu ni dou rogorogoca tiko baleta rau na nodatou koro e rua. Vavinaka vakalevu ni rawa ni yaco mai na siga edaidai. Au kauwai tu kina baleta na gone ni veisele, eratou na neitou nasi eratou a cabe mai. Se bera ni se vinaka sara na gaunisala, eratou a taubale mai, eratou a taura na kena itukutuku. Vakatale kina na gauna ni COVID. Da kila tu na gauna ni COVID, a se qai caka vinaka tu na sala. Vavinaka vakalevu ni dua na vanua dou rogo itukutukutaka ena vanua era dau vabutuka mai na nodra taubaletaka mai na neitou vakalesilesi. Vakatale kina na nodatou koronivuli na veiyabaki. Na vavinaka vakalevu ni rawa ni yaco mai kina na siga edaidai. Ni sa yaco mai na gaunisala vei kedatou i Saradoi, Wainilotulevu. Vakatale kina sa da tu na vakanuinui ni na dua na gauna na yabaki mai mai qo se sa na rawa ni oti na nodatou sala ko Sirivu mai qo. Vei keitou na tabana ni bula, ena nodatou program tou mai qarava ena kena vakarautaki na vanua me maroroi kina benu. Vakatale kina na vuli mai caka, dau talanoataka saka tiko mai vei iratou na wekadatou mai Vuniyavu. Dua na ka e vakadinadinataka na soqosoqo ni tabana ni bula levu i vuravura na WHO. Sa i koya na bibi ni kena tokoni tale ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Baleta na veivakatorocaketaki e vukea na tiko bulabula. Ni sa tiko na sala, sa rawa ni da yaco yani i valeniwai. Rawa tale ga vei iratou neitou vakalesilesi me ratou lesu, yaco mai vakalevu, vakavuqa ki na nodatou loma ni nodatou yavusa. Ke vinaka na wai, kevaka e vinaka na nodatou valelailai, vakatale kina na livaliva. Na veika kece oqo e veivuke na kena maroroi na bula. Au vakavinavinaka kina ni rawa ni tiko na siga edaidai au raica tiko so na veiveisau e yaco tiko na nodatou loma ni nodatou koro e rua. E sega wale ga ni vei kedatou, vakatale kina na veikorokoro eso. Ena vica na vula sa oti keitou lai cabe toka. Keitou lai cabe, keitou lai kauti vuniwai na koro Sule. Me keitou lai cabe cake na Waisomo, dovi ira na uluniwai ni Wainimala. Me keitou lai raica dua na koro na Kida, na vanua e sagai tu me yaco yani kina na gaunisala. Na Kida, Dreketi, Wairuarua. Da kila tale ga keitou lai curu mai Sanadua mai Ra, mai Nasau. Sivi ga na Otobu e vale ni liu, cabe na gaunisala. Tou gole mai kea i na neitou valeniwai Nasau, keitou cabe sara i Nukulau. Sa ta tu kea dua na gaunisala me yaco i Roma. Na Roma ya na kauti tu ni koro vei iratou vuniwai. Vei iratou vuniwai mai Nabobuco, ira kece na koro. Era tiko kece na yasana oqo, na Qelewai, Rewasau, o Nasiriti, Nasoqo. Na koro ga o Roma e tiko yasana dua ena Taki Wailoa. Na gaunisala sa cici tu mai ra me yaco kina. Vakatalega kina o ratou na wekadatou Uluniwai Wainimala mai Korovou, cabe tu na gaunisala me yaco i Tuburua. Vei au mada, ena noqu itutu vakaminisita, dua na ka noqu marautaka. Baleta ni ira na vanua oqo sa rawa ni keitou lakova. Ena gauna ni COVID, keitou raica so na gauna bolebole baleta ni gadrevi me caka na veivakararamataki, vakatalega kina veicula. Io, na veivanua oqo e tatao tiko kina gaunisala. O Vuniwai Delasau sa qai kerei koya. Dua na tabana ni veisele, da kila na gauna ni COVID sa lailai na veisele, na veisele sa ratou qarava ga na veisele ko emergency, na veisele dua e gadreva dua na veisele totolo. Ratou sa qai wasewase vaka team. Na nodratou team, ratou sa qai ratou curu mai Naitasiri mai vakadua vei ira na veikorokoro oqo. Koya e sega ni se yacova na gaunisala. Ratou gole sara i Beqa, kemudou gole sobu i Beqa, se o Joji. Ratou vunei Joji, ratou gole sobu i Beqa. Ena kena gadrevi tu ga me lai caka na veiqaravi ni tabana ni bula. Kau vakavinavinaka tu kina baleta ni tou cakava tiko nikua dua na, tou mai dolava nikua dua na program ena Vukea na Bula. Vukea na Bula. Baleta ni da raica na tauvimate dau tauvi keda na qase, e rua sara ga na mataqali tauvimate. Dua ga na mate sureti, dua na mate dewa. Se na vavalagi na kena yacana tiko, mate sureti, non-communicable disease. Na mate dewa na communicable disease. Rua ga na mataqali mate. Ni da raica na veitauvimate kece, iko rawa ni tawana vei rau na basikete qo. Na COVID, koya mate dewa. Na minimanu, mate dewa. Typhoid, mate dewa. Dengue, mate dewa. Na mate ni uto, mate sureti. Na tubu ni dra, mate sureti. Mate ni suka, mate sureti. E rua ga. Rua ga na basikete lelevu rau na tawani rau kina. E rua na tauvimate, rua na veimataqali mate kece rau ni yacovi keda ni da qase. Koya ko bibi tu kina na kena qaravi na veika lalai vaqo vata na wai, na valailai, na benubenu, na kena vuli me caka. Na kena, baleta ira oqo era veivuke na kena maroroi keda mai na mate dewa. Ra vakadinadinataka na vuku, kevaka tou samaka na nodatou loma ni koro, oti a qai kedatou sa samaka. Ina oti a ratou mai yasana dua, ratou qai sega ni se samaka na nodratou yasa ni koro. Na namu ni dengue ko rawa ni vuka 400 na mita. Ke mamale, ratou rawa ni susu dengue mai yasana dua, ratou mai tauvi dengue yasana qo. Vakatalega kina na typhoid. Ke vinaka taucoko tiko na valailai, qai dua na vuvale sega ni taucoko tiko na nodratou valailai, o qai kacabote na typhoid vei iratou, kedatou kece rawa ni tauvi typhoid. Ia na kena tete na mate dewa. Da raica vinaka na gauna ni COVID. Kena veitetei kei na COVID. Na mate sureti, dua na ka keitou vakadinadinataka tiko vei keda eda vakatawa vanua, eda keitou raica tiko ni levu na vanua, vakabibi na vanua dredre vaqo, e sega sara ni levu na mate sureti. Na loma ni vanua kei Ra, loma ni vanua kei Naitasiri ni cake, mai Lau mada ga, so na yanuyanu mai Lau, e sega ni levu kina na mate sureti. Io, na vakasala ga keitou sa cakava tiko, keitou sa kerea ga me kakua ni tauvi keda. Me sa da tatarovi ga. Kila ni levu na kakana bulabula e tu me da vakayagataka. Na yaco mai na gaunisala, sa na rawarawa vei keda me da na kauta na noda ivoli, sa na rawarawa tale ga vei keda me da voli ka. Io, me da na qaqarauni tu ga baleta na mate sureti. Au talanoataka sara tiko mai Vuniyavu, era vakadinadinataka na vuku ni na bula ni tamata me 70 na yabaki. Ke dua e mate se bera na 70, vakavuniwai e yacana tiko na mate dole. Ia da raica na ka e vola na iVola Tabu. Vola tiko na iVola Tabu, 70 tale ga. Baleta e rau veidodi vinaka sara tu ga o rau. Na ka au veivakauqeti tu kina, au veisureti tu kina vei kedatou, me datou qarauna me kakua ni veitauvi vei kedatou na mate dewa. Tou raica me ra dau cula ira na luveda na kena gauna. Meda veivakauqeti ena tiko bulabula, baleta meda bula balavu, meda yacova na 70. Ya na gauna e tukuna tiko na tabana ni bula, ni dua e yacova na nona taucoko ni nona bula, sivia na 70. Kevaka e mate se bera na 70, koya e yacana tiko vei keitou na mate dole. Na tabana ni bula. Au veivakauqeti kina. Uqeti vei keitou ena tikina oya. Dua na vuna levu koti vuna e dela sa tu mai kina. E tiko qori ra, baleta me rawa ni mai veitalanoataki keda. Solia na naba ni talevoni vei kemudou. Baleta ni lako tale ga mai o koya dua na vanua dredre mai na Bobuco. Baleta e dua na ka au dau raica, dau vakavuna tiko na noda tatao ni noda lai qaravi ena valenibula levu i Suva se Lautoka se Labasa. Sa i koya ni da dau, so na gauna vaka e dau sega ni matau vei keda, se da rerevaka, se sini matata vei keda na noda lai qaravi. Kau kotikoti mai kina me rawa ni mai talanoa vakalailai, rau veitalanoa kei na nasi ni koro, solia na naba. Kece dua na gauna e dua e tauvimate i ke, sa rawa ni qiri ga yani, qiritaki ga yani, rau veitalanoa, me kau sobu yani me rawa ni veivusaitaka o koya, me rawa ni vukei kedatou. E dua na ka e qarava tiko o koya vakabibi vei na nona yasana vakaturaga na Naitasiri. Au sa kerei koya tiko me biuti Naitasiri tale ga me vakananuma mai vei ira na nodatou loma ni vanua kece, baleta ni da sema tu ga o keda na takola vua na loma ni vanua. Ya na dua tale ga na vuna e gole tu vei kina o koya na siga nikua. Io. Qo sega ni kena matai se tinitini ni tou yaco mai, e. Vakabauta ni tou na veisevuki tu na siga edaidai. Sa ivakaraitaki tiko ni na veigauna ni muri tou na gole tu mai na neitou vakalesilesi. Ya dua na ka au vakauqeti ira tiko kina vakalevu. So na veikoro keitou sa lesu va, so na veikoro keitou sa lesu vakatolu, vakava. Au vakauqeti ira tiko na vakalesilesi me ra vakalevutaka na nodra veisuka mai vei keda. Baleta me rawa ni da mai veitalanoa. Kevaka era yaco tu mada ga mai da tiko bulabula taucoko, sega ni dua e tauvimate, vei au se yaga tu ga ya. Na nodra yaco mai. Ena kena maroroi tiko na bula. Au vinakata na uveti na vakanananu ni vakasama qo me da maroroya na noda bula. E vuqa sara ra mate dole. Vuqa ra mate dole. Sega wale ga ni o keda na lewe ni vanua. Oka tale tu ga kina o ira na cakacaka na mataivalu, na ovisa, kei na vuniwai. Vuniwai mada ga e mate dole. Cakacaka tu mate dole. E sega ni dua vakuai vei na mate dole. Io, kevaka da raica lesu, e rawa beka ni a caka dua na ka me a tarova beka, me a kakua beka ni a tauvimate bibi. Dina ni da kaya sa ituvatuva ni Kalou. Ia na noqu nanuma tale ga o yau, e vinaka me da rai lesu na cava rawa ni da cakava me rawa ni da maroroi tu kina na bula. Baleta me da bula balavu, me da bula yaga. Ira na luveda me ra rogoca tiko na domoda, ni ra se ka lailai, ni ra sa lai vakawati yani, ni ra sa vagone, me da vakavulici ira tiko. Ena gaunisala ga rawa ni da qarava kina ya, kevaka eda bula balavu. Au sa na kerei kemudou na nodatou loma ni yavusa e rua, me datou na vakabibitaka na tiko bulabula. Datou caka na nodatou bose vakoro, me datou na raica me na dua tiko na ulutaga na tiko bulabula. Cava e yaco tiko e rawa ni tou veisautaka me na vinaka kina na nodatou tiko bulabula. Kevaka tou laveta cake, me vaka ga tou laveta na bula vakayalo, e bibi vei keda, da biuta cake na bula vakayalo, da vakabibitaka na lotu, da kerea tale ga me bibi tale ga na bula vakayalo. Baleta o koya ena vukea tiko na kena qaravi na lotu, na vanua kei na matanitu kei na noda veiwekani. Ni sa dua e bulabula vinaka ga, sa rawa ni qarava vinaka na itavi. Ni dua ga sa baca, sa dredre sara me qarava na itavi. Au vakavinavinaka ni cori tu ni siga nikua, sega ni raica e dua e busu na yavana ena mate ni suka. Da qai vakasamataka na vanua dredre oqo, kevaka qai lewe va na turaga, ratou se qai yabaki 50, o ratou qai musu tu ena yavadra na mate ni suka. A sa dua na ibolebole levu vei kedatou na kena vo me tou qarava na vanua. Koya ko vakauqeti kedatou tu kina me datou veivakauqeti tiko ena tiko bulabula. Vaka tale ga kina o ira na tinada, me da veivakauqeti tiko ena tiko bulabula. Levu ira sa tiko kina na Na yavusa e rua, lewiri sara tu kina ko Ko. Me dua sa tu noqu itavi lekaleka, me tevu sa tu kina nodatou veitalanoa. Itavi ni siga nikua na kena isavu ni rogo ni tukutuku ni qo.